Республикӕйы объектты газы ифтонгад банывыл кӕныны тыххӕй Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло дзырдта «Газпром» Межрегионгаз-ы генералон директор Сергей Густовимӕ. Фембӕлд уыдис Санкт-Петербурджы ӕппӕтдунеон экономикон форумы. Ӕмбырды архайджытӕ ӕрдзырдтой ӕмгуыстады фарстатыл. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй газы хӕтӕлтӕ сты заууат уавӕры. Ныртӕккӕ сӕ 68% нал бӕззынц. Сергей Густов куыд радзырдта, афтӕмӕй компани «Газпром Межрегионгаз» цӕттӕ у республикӕимӕ ӕмгуыстдзинадмӕ. Уӕлдайдӕр Цӕгат Ирыстон ӕрдзон газӕй артаг ӕмӕ артаджы станцӕтӕ аразынмӕ цӕттӕ кӕй у, уый фехъусгӕйӕ, ахӕм хъуыдыйыл хӕст у республикӕйы хицауад. Ӕрдзон газы бындурыл артагӕй нӕм пайда кӕнын райдаиккой суанг ӕхсӕнадон транспорты къабазы дӕр. Ныридӕгӕн уал ахӕм станцӕтӕ Цӕгат Ирыстоны ис дыууӕ, Дзӕуджыхъӕумӕ, Мӕздӕджы. Сергей Меняйло ма бӕрнон адӕмимӕ ныхас кодта Мамысоны райрӕзтыл дӕр. Бӕлвырд куыд у, афтӕмӕй рӕхджы компанитӕ курорты Северного Кавказа ӕмӕ Корпорация развития Северного Кавказа, зӕгъгӕ, баиу уыдзысты. Ног иугонд хӕрзмӕ сахаддзӕн Цӕгат Кавказы регионты инвестицион гӕнӕнтыл ӕмӕ проектты райрӕзтыл.